guys, selamat datang di channel aku. Aku akan kasihin tunjuk kucing aku yang namanya Bebu. Bebu, lucu kan guys? Nah guys, kali ini aku akan main kucing guys. Si Bebu guys. No, lucu banget nih Bebu lucu ya kan guys. Nah guys, jika kalian ada yang punya kucing bilang sama aku ya, bang aku punya kucing gitu ya guys. Anak panjang banget. Nah adik-adik ya, Bebu sangat hebat, dia bisa jungkir balik. Gila, lucu banget guys. Guys, lucu banget sih. Oh, lucunya dia main. Lucu. Nah guys, kalian subscribe. Itu sangat bermanfaat bagi kami ya guys. Subscribe itu gratis, langganan sekarang juga guys. Kita akan foto dulu ya guys. Nama kucing kucing ya. Ini dia, mana dia? Ini dia si manis kecil. Cekrik. Nah guys, sudah guys. Nah guys, jika kalian ingin bisa di tempat aku, hanya di Medan nih guys. Tapi hari ini nggak Medan, jadi aku hari ini nggak jualan. Di sini ada mamanya ya guys, ada mamanya. Ya kita akan lihat mamanya. Guys, mana mamanya? Oh, di luar guys. Kita akan ambil mama dulu ya. Sini itu ada videonya. Oke guys, ini ada mamanya. Ada mamanya. Nih, ini anaknya namanya Bebu, nama mamanya Pus ya guys. Beda banget ya, beda banget. Mamanya lucu ya guys. No, ngejek dia guys, ngejek. Dan anaknya itu lucu banget, imut dan seperti bapaknya ya, seperti No, memegang kamera guys. lucu banget. Jadi kita bakal sebelum kalian kita bakalan lanjut, tapi sebelum itu kalian like dan subscribe di bawah ini ya guys, seperti bayar. Oh enggak, ini nggak akan bisa lah. Wah, aja guys. Nah guys, ulang aja biar kak video ini subscribe dan like. ulang aja biar Mimi's kak video Fresh ulang. Room. Baby. Ulang aja, ulang. Biar kak video ulang. Biar kak video ulangin. Mimi's Fresh Room. Baby. Sini biar